Nyob zoo cov phooj ywg, mas hnub no rov qab los hais txog tsob luam laws no na. Tsob luam laws no mas ua kuv twb qhia tag los ib txhia pheej hais tias es siv li cas no yom. Tsob luam laws no mas kuv twb qhia nej hais tias yog zoo mob plab mob hnyuv no na. Nag hmo tseem muaj cov phooj ywg lawv hu hu, xoom coob lawv hu tog Nyab Laj tog Nplog teb tuaj na. Tsob no es nej cov uas mob mob plab, tsam tsam plab lossis mob plab kiav txhab thiab na, nej muab coj mus rhaub hau nej de li ib teg no na, ib teg no coj mus rhaub hau ib hnub ob zaug tej no hau thaum uas nej tsis tau noj mov na, ces nws yuav zoo zoo tshuaj kawg nkaus. Mas ua li hais nej tab nej coj mus rhaub hau los tau, nej muab coj los ua qe noj los de cov ntsis mos mos no coj mus roo xyaw qe noj los yeej zoo. Cov no mas yeej zoo zoo tshuaj kawg. Ua li kuv hais, ua tshuaj nyob ntawm nej tog vaj tog tsev los yog nej tsis kawm nej yeej tsis paub siv na. Nag hmo muaj ib tug tais hu tuaj rau kuv hais tias cov muaj ntau kawg tsis paub hais tias siv tau qab hau, yuav siv muaj qab hau yuav muaj txiaj ntsig qab hau. Es pom es kuv qhia qhia li ntawd es nws muab coj mus, nws mob mob plab na, nws mob plab nws tias nws mas yog mob plab es lawv hu ua siab hlauv no, nws hais li ntawd na mas nws nyuaj nyuaj siab no na yom, mas nws kuj hais tias nws muab coj mus hau es kuj zoo no, tab sis cov no mas tsis yog mob siab hlauv no, cov no yog mob plab kiav txhab, mob plab, mob hnyuv tej na, mas yog nej coj mus rhaub hau lossis ua qe noj ces zoo kawg li, tab sis yog lawv tias lawv siv li ntawd kuj zoo thiab. Nws tias nws li tias nws muab coj mus, muab ntau ntau ces muab coj mus roo ces nws muab coj los qhwv no na, nws muab coj los qhwv ces kuj zoo lawm thiab no mas kuj ua li kuv hais. Tej tshuaj no ces ua ib leeg paub ib yam yom, kuv ces kuv paub tej zaum yus paub li no xwb los tus tod twb paub ntau yam thiab es ua li kuv hais. Peb Hmoob ces peb Hmoob txawj txawj siv tshuaj na, koj qhia li no xwb los nws txawj txawj coj mus ua dua yam tod los siv thiab ua li mas kuj ua tsaug ntau, ua tsaug ntau thov kom nej coj mus siv es muaj txiaj ntsig qab hau rau nej xwb mas tus no yog yus hau los kuj es zoo ua rau yus roj ntsha zoo thiab cov phooj ywg. Ces ua li ntawd es yog muaj dab tsi los peb ho sib hu na, es nyob zoo nej os, mam sib ntsib dua na.